Mi nomber ta Soraida Molina Arendel y awe mi ta bay papia over di trato. Ta demostra cu ainda hende homber y hende muhe tur dos ainda ta gusta un bon trato. Pero kico ta bon trato y dicon nos tin cu duna bon trato? Bon trato nos tin cu duna pasobra asina ey nos relacionnan lo cana miho. Bon trato nos tin ku duna pasobra asina ei e hende ku ta risibí nos palabra, nos pensamentu, nos akshon ta sintié bon. Bon trato ta pasobra nos tambe ke risibí bon trato bèk. I si nos ta planta, nos ta kosechá. Hende por skohe pa duna mal trato, pero esaki ta su eskoho. I eigenlik no mester ta asina ku hendenan ta duna mal trato. Ta pasobra nan a skohe pa esaki, ta p'esei nan ta bai duna maltrato. Pero e trato, en prinsipio nos por bai ervan uit ku tur hende mester duna un bon trato i e ora ei bon ta sali tambe fo'i dje. Awor kiko ta bon trato? Bon trato ta e echo ku nos ta papia dushi ku otro, Nos ta hasi akshonnan bon ku otro. Nos ta skucha e otro, respetá e otro i respetá lokual ku e tin di bisa, paso e tambe tin espasio i tin mag di bisa su lokual ku e ke. Bon trato tambe ta regalá hende algu ora ku e hasi algu bon òf gewoon pa apresio òf gewoon zomaar. Bon trato ta ku bo ta laga e hende sintiel stimá, mimá, apresiá, akohé i bon biní. Laga nos purba di trata tur hende ku nos ta topa riba nos kaminda bon, pasobra si nos ta trata hende bon, e hende tambe ta bai sintiel bon, akohé, dushi i felis. Anto e felisidat aki mester ta manera un mansa ku ta plama, ku ta reis, ku ku ta bira dushi i ku nos por traha un dushi pasapalo di djele. Laga ku e felisidat aki por plama di tal forma den un mansa pa asina ei nos por saka dushi kosnan for di dje. I mi sa ku kada hende sa kiko ta bon trato i nan sa kiko ta mal trato tambe. Ta p'esei, skohe semper pa trata hende bon. Maske nan no ta trata bo bon, skohe pa trata nan bon, pasobra e bon trato aki lo plama i a lo largu e hende tambe lo mira, Hey, e hende aki ta otro, e ta tratando mi bon, mi tambe ke trata otro hende asina òf mi tambe ke ta asina manera e hende aki. Sea e modelo di bida pa asina ei nos por plama lus, nos por plama amor, nos por plama felisidat, speransa, amistat i tur e kosnan dushi ku nos ke i risibí di mundu, pero e ta kuminsá na nos mes.